Гала Гәынысса Мырзаҟанаа рымҩаду аҿы иҟоу апарк аиҭашьақәыргылара аҭахуижьҭеи акрааҵуан. Згәы былуа ақалақь ауааԥсыра ргәы ацԥыҳәон лассы-лассы изҭаауа апарк ҿыц аԥсҭазаара ахаларц. Убри хықәкы хадас иҟаҵаны Гал араион анаԥхгарахь аҳәара ҟарҵеит. Ари азҵаара азҿлымҳара аҭаны иалыршахеит аԥара азоужьра. Гал араион ахада Константин Плеи иажәақәа рыла, арҭ аусмҩаԥгатәқәа рынагӡара абиуџьет заа иарбамызт, аха ишакәзаалакгьы уи азҵаара аӡбара рылдыршеит. Иара излеиҳәаз ала, апарк аиҭашьақәыргыларазы иаҭаххоит 5 миллионки 400 нызқь мааҭи. Аусурақәа рнапы ианырҵеит Галтәи аргыларатә еилакы аусзуҩцәа. Уи зегьы араион ԥарала роуп, уи ҳвозможностьқәа маҷын, аха мааҭ-мааҭла еизганы, абас ԥара иҟәшәаны, вот, иҟаҳҵеит, даара ҳацхрааит финансовый отдел аиҳабы. Уажәазы аусзуҩцәа аиҭашьақәыргылара актәи аетап хдыркәшахьеит, асовет амчра аамҭазы араҟа ишьҭаҵаз аӡцарҭақәа рыԥсахит. Аҩбатәи аетап ишазԥхьагәаҭоу еиԥш, абордиурқәа шьҭарҵеит, алашарбагақәа еиқәдыршәоит, ахаҳәцәа шьҭарҵахьеит. Иаанхаз атәарҭақәеи агәамҭаԥсарҭақәеи рықәыргылароуп. Ажәакала, Гал ақалақь апарк уажәы-уажәы иаҭаауа ауааԥсыра ргәы иҭагәырӷьоит, кыр шықәса изыԥшыз ахҭыс ҟалеит. Мызкала ауснагӡатәқәа зегь хыркәшахоит, анаҩс ишаԥу еиԥш араҟа иқәыҩлоит аҿаргьы ахәыҷқәагьы рыччабжь. Асида Малиаԥҳа, Сариа Кәарцхиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.